Ih hnoi mbuo hoqc taux maiv dungx hnyouv ngaengc, oix zuqc jamv hnyouv. Mv dungx hnyouv ngaengc nyei mienh naaic, mbuo zuqc jamv hnyouv, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc yienc hnyouv, oix zuqc zoux hnyouv mau. Mbuo jangx jienv oc, mbuo hoqc taux norm dongh hoc dauh heuc maiv dungx nor, Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx nor, eix leiz gorngv oix zuqc nyei aqv. Naaic hnangv nor oc, oix zuqc, mbuo gorngv taux gorngv, mbuo gorngv maiv dungx gamh nziex. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv oc, oix zuqc bun Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo gorngv taux mv dungx ndamx hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Mbuo buatc oc, domh sic, domh muonh-baengc cuotv daaih, maaih mienh namx hnyouv taux Ziouv, namx hnyouv taux Ziouv nyei waac. Sic naaiv sinx taux mbuo nyei sienx fim nyei. Mbuo oix mangc duqv nqaengc nor, mbuo buatc domh sic cuotv daaih hnangv nor, mbuo hiuv duqv oc. Se gorngv buangh zuqc naaiv domh sic, mbuo corc mv baeng mbuo mingh nitv fatv Ziouv nor, mv maaih haaix nyungc oc cuotv daaih naaic haih baeng mbuo mingh nitv fatv Ziouv. Naaic mbuo buatc taux maiv dungx mingh pien oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic zuqc maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih jiez gorn oc, ninh mbuo yangh zaqc nyei jauv mingh zoux douc oc, ninh mbuo mingh mv yangh zaqc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yietc mou yietc setv ei jienv Ziouv nyei waac liuz ninh mbuo mingh zaaix fai mingh mbiaauc, muangx mienh baeng ninh mbuo nduov mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc mv dungx mingh pien, oix zuqc yangh zaqc nyei jauv. Zaqc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh oc. Maaih leiz gorngv mv zeiz hnangv mbuo la'kuqv nor, mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih mbuo la'kuqv mbuo nyei domh mienh. Mv baac mbuo maaih camv nyei hiuv duqv mbuo domh mienh haaix dauh nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv domh mienh nyei en zingh. Mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh dongh njoux mbuo, zeix mbuo, zuoqc mbuo daaih haaix dauh, mv baac mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Oc, hnamv taux maah oc, mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx, bun mbuo, Tin-Hungh baeng mbuo yiem lomc zaangc daaih naaic zuangx jienv naaiv ndau-touv longx nyei deic-bung, bun mbuo duqv zueiz jienv naaiv, duqv yiem naaiv oc, hnamv zaaic. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh bun taux mbuo, mv daan hnangv njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv. Yesu gorngv, haaix dauh hnamv yie, ei jienv nyei lingc zoux. Zeiz nyei oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv mienh nyei mienh oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, bun cing gorngv mbuo hnamv mienh oc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh hnamv nyei juoqc setv. Mv dungx tuix bouc oc. Gorngv taux heuc mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu tiux jienv mingh. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih gangh, mv haih dongh wuov dauh mienh. Meih mv haih sienx Tin-Hungh daaih duqv 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx daaih dongh wuov dauh mienh. Meih sienx Tin-Hungh daaih maaih zuqc hlo jienv mingh, hlo jienv yiem sienx fim zeiz lorqc, mbuo nyei sin gox jienv njiec. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim oix zuqc hlo, oix zuqc henv jienv faaux. Meih mv haih sienx Tin-Hungh daaih duqv 10 hnyangx corc kov hiuv duqv gorngv Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, mv haih hnangv nor. Meih mv haih doqc, meih zuqc muangx doz. Meih mienh haih doqc ziangx yiem naaiv oc, mienh meih haih mangc doz, haih muangx doz, meih haih muangx mienh doqc ziangx nyei Ging-Sou, meih haih hiuv duqv oc. Ih jaax, ih setv, ih gitv lungh ndiev mbuo maiv maaih yietc norm dorngx haih jaiv sin gorngv mbuo mv haiz doz. Mbuo maaih jaa-sic, mienh gorngv doz daaih mbuo haih mangc, mbuo haih muangx, mienh haih doqc Ging-Sou daaih mbuo ziangh hnoi ziangh muonz muangx duqv maaih nzengc. Mbuo mv haih doqc, mbuo yaac mv haih hnangv nor. Mbuo maaih jienv jaa-sic, yiem lomc zaangc mienh zungv maaih jaa-sic. Yiem wuov deic-bung-huaang maaih jaa-sic. M'deix jaa-sic naaiv borqv jienv doic haih haiz dauh doz. Mv daan hnangv, njaaux taux gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv. Maiv dungx mueic jieqv maaih leiz gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dorh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo. Mv dungx mueic jieqv mienh maaih nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nor, mbuo maaih ndongc haaix camv mbuo yaac mv gaux. Mbuo jaa dorh ga'naaiv daaih dapv mbuo nyei hnyouv, jaa dapv mbuo nyei hnyouv jaa kungx, mbuo oix jaa camv jienv faaux. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc taux buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Ninh mbuo gorngv daaih gorngv maiv dungx nduov ganh, maiv dungx nduov ganh, oix zuqc ziepc zuoqv nyei, oix zuqc zingx nyei, oix zuqc zieqv duqv oc, zien caux aav lamh zien nyei oc. Naaic jienv nyei heuc mbuo mv dungx nduov zuqc mbuo ganh. Liuz nqa'haav laai mbuo duqv hoqc nyei oc, maiv dungx guangc maengc fai gorngv guangc ziangh hoc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc longc duqv horpc maengc, zuqc longc duqv horpc ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Oix zuqc jamv hnyouv. Mbuo mienh nyei waac gorngv jamv hnyouv fai gorngv goiv hnyouv fai tiuv hnyouv fai yienc hnyouv. Mv baac joux waac naaic, jamv hnyouv naaic maaih leiz gorngv zuqc, Janx nyei waac naaic gorngv mbuo nyei hnyouv maaih zuiz oc, oix zuqc gaatv guangc mingh. Hnangv mienh maaih cancer yiem mbuo sin oc, oix zuqc gaatv guangc mingh. Mv gaatv nor ninh hoic jienv mbuo mingh. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou da'faam zaang da'cietv yiemc mingh taux 15 yiemc. Maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Mv maaih wuov deix nor mbuo mv benx hnyouv mbuo muangx jienv doqc duqv mi'aqv. Mbuo yiem naaiv deix oc, mbuo mangc jienv guaic fangx linh yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Hipv^lu Sou da'faam zaang da'cietv yiemc mingh taux 15 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Wuov nyungc, hnangv Singx Lingh gorngv nor, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv seix Tin-Hungh wuov nzunc nor. Naaiv Singx Lingh gorngv mbuox taux Yiutai Mienh, donv taux ninh mbuo yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc, yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc, donv taux ninh mbuo yiem wuov loz-ngaengc waac ziangh hoc, ninh mbuo hnangv nor zoux. 40 hnyangx gu'nyuoz meih mbuo nyei ong-taaix buatc yie zoux nyei jauv, mv baac ninh mbuo corc cuoqv yie, seix yie. Yie ziouc nouz haic wuov doic mienh yaac gorngv, Ninh mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maiv oix gan yie. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv yie nyei jauv. Yie qiex jiez haic ziouc houv jienv gorngv, Ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie nyei hitv kuonx dorngx. Zuangx gorx-youz aac, oix zuqc faix fim. Yiem meih mbuo naaic maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv nyei hnyouv, maiv sienx ziouc leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Da'faanh corc maaih dongh mienh heuc ih hnoi nyei hnoi. Weic naaiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov meih mbuo ngaengc. Ih hnoi nyei hnoi oc, weic maiv bun mbuo haiz haaix dauh haih haiz liuz doz bun mbuo zuqc nduov zoux hnyouv ngaengc. Se gorngv meih mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix ngaengc jienv Tin-Hungh wuov zanc nor. Naaiv mbuo buatc lorqc gorngv ziex nzutc nyei. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi naaic, daaih jang mbuo baaux diuh nzung wuov oc. Naaic mbuo yiem naaiv zorqv cuotv daaih, ih hnoi, ih hnoi oc, ih hnoi se gorngv mbuo haiz doz, mv dungx hnyouv ngaengc hnangv mbuo ong-taaix ngaeqv nor. Tin-Hungh gorngv taux mbuo taux Yiutai Mienh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo daaih mangc muonc deix Ging-Sou. Ziouv aah, yie mbuo gengh hnyouv ngaengc nyei mienh. Mv daan gorngv Yiutai Mienh hnangv, yie mbuo mangc taux hnangv Singx Lingh gorngv taux ninh mbuo yiem Hipv^lu Sou nor, yie mbuo gengh mv jamv hnyouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo hnyouv ngaengc daaih zanc-zanc dorngc Ziouv. Yiem Ging-Sou yie mbuo yaac buatc buangv nzengc, Zaangc Diex, hnyouv ngaengc nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei nyungc zeiv gengh camv yiem naaiv Ging-Sou naaic. Yie mbuo yaac buatc duqv cing nyei hnyouv ngaengc nyei jaax-zinh hnangv jiex yie mbuo doqc taux nor, 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang, ninh mbuo m'zing duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, ninh mbuo lungh muonz zanc lungh hnoi zanc duqv buatc, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc zuqc daic nzengc yiem deic-bung-huaang. Mv gunv yie mbuo nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc, Ziouv aah, tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih mau daaih, bun yie mbuo haih jamv hnyouv. Ging-Sou mengh nyei, Zaangc Diex, njaaux taux yie mbuo gorngv kungx Yesu nyei nziaamv, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih cing-nzengc daaih. Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv kungx hanc baamz zuiz dorngc Ziouv hnangv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong bun yie mbuo haih hingh jiex. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Zaangc Diex. Mv bun yie mbuo mv duqv dorh haaix nyungc daaih, haih bun haaix nyungc haih yuoqc yie mbuo nyei hnyouv, baeng yie mbuo nyei hnyouv, haih nduov yie mbuo nyei hnyouv, haih guoqv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih jamv hnyouv, bun yie mbuo haih goiv hnyouv, haih yienc yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih gengh maaih zunv dingc hnyouv bun Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh tengx ih hnoi dorh yie mbuo haiz nyei, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv yiem naaiv fatv nyei fai yiem go nyei ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo duqv haiz nyei wuov deix, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo normh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo gengh haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv zanx jienv, dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac njiec nzungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei bou ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie doqc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih bungx laangc nyei doqc Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun yie buangv hnyouv buangv eix nyei doqc Ziouv nyei waac, bun muangx haiz nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo a'hneiv nyei zipv, a'hneiv nyei haiz doz, mv baac a'hneiv dorh doz mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox hnangv naaiv daux gaux, aamen. Gorngv taux oc, maiv dungx hnyouv ngaengc. Maiv dungx hnyouv ngaengc nor, mbuo haiz jiex dauh gorngv, dauh mienh hnyouv ngaengc haic, mbuo haiz gorngv jiex nyei oc. Mbuo haiz mienh, domh mienh gorngv fu'jueiv, dauh fu'jueiv naaic hnyouv ngaengc, mbuo haiz jiex nyei. Mv baac mbuo haiz haaix dauh gorngv oc, yie gengh hnyouv ngaengc haic, yie ganh naaic hnyouv ngaengc haic nyei mienh aah. Mbuo mv nangc haiz jiex oc. Hnyouv ngaengc naaic, mv daan gorngv sienx Yesu nyei mienh hnyouv ngaengc, maiv sienx Yesu nyei mienh yaac hnyouv ngaengc fih hnangv nyei. Sienx Yesu nyei mienh hnyouv ngaengc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo hnyouv ngaengc nor, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei lingc, mv muangx Tin-Hungh leiz. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc nor, ninh mbuo mv oix sienx Yesu nyei waac, mv oix sienx Yesu, ninh mbuo hnyouv ngaengc hnangv nor. Ninh mbuo gorngv taux gorngv mv sienx Yesu mienh, ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc gaux. Lomaa Sou gorngv, zeix daaih nyei ga'naaiv bun cing ninh mbuo buatc taux gorngv maaih zeix wuov dauh Ziouv. Mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih, ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo zaangc zeix nyei ga'naaiv. Mouz laanh mienh oc, ninh mbuo hnyouv naaic ngorc zaangc nyungc nyei. Sortv ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo daaih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Doic jiex doic mbuo buatc cing nyei oc, mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc, mv muangx Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo buatc duqv ndongc haaix cing ndongc haaix mengh Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh zoux nyei gong, ninh zeix nyei ga'naaiv oc, fai Tin-Hungh lengc jeiv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex dauh oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gengh norm ziangh hoc nor, ninh mbuo gengh haiz hnyouv mau gormx mv fungc aqv bun taux Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh mbuo sic jiex liuz, mbuo buatc mv lauh mv lauh ninh mbuo hnyouv ngaengc jienv mingh. Hipv^lu mv buonv sou naaiv dorh jangx mbuo doqc Hipv^lu mv buonv sou naaiv fiev taux bun zuqc hoic nyei Yiutai Mienh. Yiutai Mienh caux I^saa^laa^en Mienh naaic dongh wuov fingx mienh oc. Fiev bun taux Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo zuqc hoic oc. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh zuqc hoic liuz, fiev mv buonv sou nyei mienh fiev mingh kuinx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo zuqc mienh hoic liuz ninh mbuo oix nzuonx, oix daaux nqaang nzuonx aqv. Nzuonx mingh sienx hnangv ninh mbuo sienx ndaangc wuov nor loz-sienx nyei jauv. Fiev Hipv^lu Sou mv buonv sou naaiv ninh mbuo fiev mingh donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo, heuc ninh mbuo zuqc diev jienv sienx wuonv Tin-Hungh. Fiev Hipv^lu mv buonv sou ninh gorngv taux gorngv Yesu naaic gauh hlo jiex nyungc-nyungc. Yesu naaic gauh hlo jiex domh sai mienh. Yesu naaic gauh hlo jiex Mose. Yesu naaic gauh hlo jiex nyungc-nyungc. Fiev Hipv^lu Sou mv buonv sou naaiv ninh porv mengh naaic hnangv nor oc. Gorngv liuz mv deix waac, gorngv liuz mv deix jauv oc, ninh kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh heuc mv dungx hnyouv ngaengc, haiz liuz doz oix zuqc sienx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo buatc taux Ging-Sou naaiv buangv nzengc mienh hnyouv ngaengc. Yie saauv deix bun mbuo mangc, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, Ging-Sou buangv nzengc mienh hnyouv ngaengc. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc nyei oc, mienh hnyouv ngaengc naaic, mouz laanh mienh buatc duqv cing. Tin-Hungh gorngv nyei oc, ninh gorngv zoux nyei ziex nyungc ninh donv taux mbuo baamh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaic. Se gorngv oc, ninh mbuo hnyouv ngaengc, baamz jienv zuiz mingh nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc daic. Naaiv naaic Ging-Sou daaih yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic ninh mengh nyei oc. Se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, mv muangx Tin-Hungh, baamz jienv zuiz mingh, mbuo daaih zuqc daic, zuqc mbietc oc. Naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei, zoux jienv zuiz mingh naaic, zaih dangh nziouv zanc hnangv oc, mbuo buatc taux zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv mbuo buatc taux ngaengc nyei, mv gorngv taux naaiv hnangv oc, Tin-Hungh naaic ninh mv oix haaix dauh zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, oix yietc zungv mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih mv zeiz oix mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac mienh ndortv deic nyuoqc naaic weic zuqc ninh mbuo ginv mingh, ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo buatc cing nyei Ging-Sou naaic hnangv nor. Mienh mingh deic nyuoqc naaic, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc mv oix kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic yie mv haih haaix nor gorngv mbuox mbuo, mv baac hnangv mbuo buatc mbuo ndortv ndoqv daic nyei wuov, ndortv wuom daic oc, nyungc zeiv mbuo mingh ndoqv nyei mienh mbuo hnangv daaih hiuv nyei oc. Mbuo ndortv wuom daic aqv, mbuo mv haih ziouh wuom. Zoux haaix nyungc mv hiuv, mbuo nyei nzangv goiv liemh zeih dongz daaih mbuo maaih dauh za'naaic ndortv wuov wuom mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh ndortv wuom haih daic, ninh mv haih ziouh wuom, buatc ninh, buatc yiem wuov wuom piomx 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 daaih maaih daaih ndortv wuom oc. Mbuo zoi ga'naaiv mbeux bun ninh, heuc ninh qam jienv njoux ninh. Mbuo zoi mingh bun ninh mv baac ninh mv zipv. Hnangv nor ninh daic nor weic zuqc ninh mv zipv norm ga'naaiv oc. Corc ninh zipv naaic nor ninh mv daic, ninh qam jienv naaic mbuo baeng jienv ninh cuotv aqv. Tin-Hungh mv oix haaix dauh zuqc mietc, oix njoux mouz laanh mienh. Mv baac mouz laanh mienh oc, ninh mbuo zuqc mietc, zuqc ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, mv kangv sienx kaux Tin-Hungh. Doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo buatc cing nyei gorngv taux Tin-Hungh ninh daaih lorz zuiz-mienh, daaih njoux zuiz-mienh. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo. Doic-doic mienh mbuo buatc lorqc, mienh zoux zuiz, Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo. Ih zanc mbuo zoux zuiz-mienh oc, Yesu Giduc daaih lorz mbuo. Doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc mengh nyei, mv baac mbuo buatc taux oc, ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo mv piatv oc. Ziangh hoc jiex naaic piatv mi'aqv, zaih bun mbuo mi'aqv. Sorng mbuo qiex dangx naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc weic mienh aqv. Qiex dangx naaic ziangh hoc ziangx mi'aqv bun mbuo. Ngaih, mbuo ngaih mbuo zaih taux ziangh hoc piatv naaic, qiex dangx naaic, Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo mi'aqv, Tin-Hungh en zaih bun mbuo mi'aqv. Weic naaiv jienv gorngv dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc naaic mv zaih bun mbuo. Mv gunv mbuo maengc haaix nor baac, mbuo jangx jienv oc, Hipv^lu buonv sou naaiv fiev mingh bun taux buo setv mienh. Oc, naaiv mbuo buatc taux naaiv jangx jienv oc, Hipv^lu nyei mienh naaic mbuo buatc Tin-Hungh nyei fingx mienh. Mv baac liuz maaih haengh douh fai maaih douc waac mienh mingh taux ninh mbuo fingx oc, yiem siang-ngaengc waac naaiv, liuz njaaux taux ninh mbuo kuv fienx nyei jauv liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Oc, maaih deix mv daan gorngv sienx hnangv, maaih deix gengh zien sienx nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx oc, sienx liuz hnangv ninh mbuo hnyouv ngaengc mv oix ei Ging-Sou. Liuz maaih deix ninh mbuo haiz taux kuv fienx nyei, Yiutai mienh haiz taux kuv fienx mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc gorngv ninh mbuo mv oix sienx. Weic naaiv oc, mv buonv sou naaiv fiev taux dongh mv deix buo setv mienh. Maaih deix sienx nyei oc, deix baav Ging-Sou yiem naaiv Hipv^lu Sou fiev taux bun sienx mv deix. Maaih deix fiev taux gorngv ndaam mengh sienx wuov deix. Maaih deix fiev taux gorngv dongh hiuv duqv benx Yiutai Mienh mv baac ninh mv gaengh sienx Yesu wuov deix. Naaiv mbuo buatc taux orqc, haiz Giduc hnyouv ngaengc deix. Jangx jienv orqc, mv deix buo setv mienh mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, mv deix buo setv mienh dongh mbuo bun taux ninh mbuo mv fingx mienh hnangv nor. Lengc jeiv nyei yiem naaiv Hipv^lu Sou naaiv yietc nqanx fiev taux bun yietc nqanx mienh hnangv nor. Maaih deix fiev hnangv yie gorngv nor, lengc jeiv nyei bun taux siang-sienx nyei mienh, dongh ninh mbuo sienx daaih orqc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh. Maaih deix orqc, ninh mbuo ndaam mengh sienx nyei mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh. Maaih deix naaic ninh mbuo mv sienx, haiz taux nyei mv baac mv sienx. Weic zuqc nor yiem naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuox mbuo doqc naaiv, ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv Singx Lingh gorngv. Naaiv mv zeiz gorngv fiev Ging-Sou wuov dauh mienh gorngv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Hipv^lu Sou da'3 zaang ninh gorngv Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv, ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei waac wuov deix orqc, mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Naaiv mv zeiz fiev Ging-Sou wuov dauh mienh gorngv, Singx Lingh fiev tong daaih, Singx Lingh gorngv tong daaih ninh. Yiem naaiv mbuo buatc taux yiemc Ging-Sou naaic, yiem loz-ngaengc waac maaih nyei. Da'yietv jiex nyungc orqc, oix kuinx taux mbuo heuc mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Hnangv ninh mbuo kuinx taux nor, mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Singx Lingh gorngv mbuox, Singx Lingh naaic ninh gorngv tong Ndaawitv Hungh Diex orqc, yiem wuov loz-ngaengc waac Singx Nzung Sou 95 zaang da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx hnyouv ngaengc hnangv zinh ndaangc yiem Me^li^mbaa orqc, Me^li^mbaa nyei eix leiz se gorngv nzaeng nyei ngopv nyei dorngx, yaac hnangv yiem deic-bung-huaang Metv^saa orqc, Metv^saa maaih eix leiz gorngv seix gaax. Mbuo buatc lorqc, Ndaawitv Hungh Diex fiev yiem wuov Singx Nzung Sou 95 zaang da'8 yiemc orqc, ninh gorngv taux gorngv mbuox yiem loz-ngaengc waac nyei Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh, mbuo duqv cuotv naaiv deic-bung-huaang daaih, mv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor hnyouv ngaengc aqv. Ninh mbuo yiem wuov naaic ninh mbuo zoux hnyouv ngaengc daaih, ninh mbuo seix mbuo nyei Ziouv. Orqc, ninh mbuo zoux hnyouv ngaengc, mv dungx hnangv nor zoux, mv dungx hnangv naaic. Mbuo buatc Cuotv I^yipv Sou 17 zaang, Saauv Mienh Sou 20 zaang, ninh mbuo seix Tin-Hungh, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh yietc doic mienh zutc nzengc, daic nzengc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Fiev Singx Nzung Sou, Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh gorngv heuc ninh mbuo maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv zinh ndaangc ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv nor. Liuz wuov zuqc hnoi yiem naaiv siang-ngaengc waac, yiem naaiv siang-ngaengc waac orqc, mbuo buatc taux yiem Hipv^lu Sou, fiev Hipv^lu Sou mienh orqc, Ging-Sou gorngv Singx Lingh gorngv daaih dongh wuov deix waac orqc. Ging-Sou buangv nzengc donv orqc, donv nyei waac heuc mbuo mv dungx hnyouv ngaengc. Baamh mienh nyei haih hnyouv ngaengc weic ziex diuc. Mbuo hnamv taux zoux hnyouv mbuo nyei hnyouv ngaengc maaih ziex diuc. Maaih deix hnyouv ngaengc orqc, weic zuqc ninh mbuo ganh ginv orqc hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv. Maaih deix hnyouv ngaengc weic zuqc zuiz. Maaih deix hnyouv ngaengc weic zuqc ninh mv sienx. Maaih deix hnyouv ngaengc weic zuqc ninh mv muangx waac, weic zuqc hnyouv ngaengc weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv I^saa^laa^en Mienh fingx orqc, duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv yiem wuov deic-bung-huaang, mbuo buatc taux orqc, duqv buatc Tin-Hungh zoux nyei ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Zorqv mbuo doqc taux Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc orqc, yiem wuov I^yipv Deic-Bung zungv buatc mbuoqc horngh nyei sic, 10 nyungc orqc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov. Tin-Hungh hnangv nor dingc I^yipv Mienh nyei zuiz. Mv daan hnangv, cuotv deic-bung-huaang coc duqv buatc orqc, lungh hnoi zanc duqv buatc mbuonx orqc, Tin-Hungh njang-laangc hnangv mbuonx nor. Lungh muonz zanc duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor. Tin-Hungh hnoi-hnoi uix jienv ninh mbuo, bun gu'nguaaic lungh maa^naa njiec daaih uix ninh mbuo. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic dorh ninh mbuo cuotv domh koiv siqv, uix ninh mbuo, yungz ninh mbuo ziex nyungc nyei. Lungh hnoi zanc lungh muonz zanc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, mv baac corc hnyouv ngaengc. Ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo ki Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc Saauv Mienh Sou orqc, 14 zaang mbuo buatc duqv cing nyei. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo gorngv, Yie oix nzuonx I^yipv Deic-Bung. Yie wuov zoux nouh, yie wuov zoux nouh coc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nouh kouv haic, tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo oix nzuonx wuov mingh zoux nouh. Yiem wuov corc maaih yienc si tongh hau duqv nyanc. Yiem naaiv zuqc zoux hnyouv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ngopv orqc. Ninh mbuo oix nzuonx I^yipv Deic-Bung, oix zoux nouh deic-bung, mbuo gengh hnamv zaic orqc. Tin-Hungh qiex jiez gorngv ninh mbuo orqc, weic zuqc nyungc orqc, ziex nzunc Tin-Hungh oix mietc nzengc ninh mbuo. Mose tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc taux orqc, mv baac ninh mbuo corc oix nzuonx, oix nzuonx orqc. Ninh mbuo mv oix yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo mv oix mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo oix nzuonx wuov. Tin-Hungh gorngv hnangv nor duqv nyei orqc, mbuo daic nzengc mv duqv bieqc. Naaiv daaih donv taux ninh mbuo, liuz dorh deix waac daaih donv taux mbuo ih jaax hnoi. Mbuo hnamv gaax orqc, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun mbuo orqc, dorh mbuo yiem wuov lomc zaangc, yiem mienv cuotv daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo haaix dauh gorngv oix nzuonx mingh bun mienv bun zuiz nyei limc aengx ndoh mbuo orqc, gengh hnamv zaic. Hnangv Hipv^lu Sou da'3 zaang nor, mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv Singx Lingh gorngv daaih doz deix waac. Yiem loz-ngaengc waac Singx Lingh longc Ndaawitv Hungh fiev cuotv daaih yiem Singx Nzung Sou. Mv baac yiem naaiv siang-ngaengc waac oc, Tin-Hungh oc, Singx Lingh longc fiev Hipv^lu Sou mienh fiev deix gorngv, Singx Lingh gorngv, se gorngv ih hnoi oc, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, ih hnoi, njoux en nyei hnoi, mv maaih taux njang hnoi sic. Weic zuqc ih hnoi mbuo gorngv ih hnoi yie mv gaengh guangc, mv gaengh jamv lorqc, mv baac njang hnoi daaih jamv orqc hnyouv. Deix baav mbuo mv maaih njang hnoi sic. Weic naaiv ih hnoi, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix. Naaiv Tin-Hungh lengc jeiv nyei gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, mv baac njaaux taux mbuo cuotv I^yipv mv doic mienh orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh mbuo zuqc mietc nzengc. Naaiv hnamv zaaic nyei. Biopv mienh naaic, ih hnoi mbuo haiz camv, mbuo mv hiuv duqv zuqc biopv. Hnyouv ngaengc nyei mienh nduov ninh mbuo ganh orqc. Hnyouv ngaengc bun ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh, bun ninh mbuo zuqc mietc. Sienx Yesu mienh orqc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh orqc, setv mueiz dorngx zuqc mietc. Tin-Hungh Singx Lingh donv taux haiz kuv fienx nyei mienh, heuc mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Mv gunv weic haaix nyungc mbuo mv sienx orqc, yie mv hiuv duqv gorngv zoux hnyouv mienh hnyouv ngaengc. Mv baac maaih camv nyei, mv gunv gorngv weic zuiz fai ni, weic mbuo gamh nziex sienx liuz Ziouv mv haih zoux naaiv haih zoux wuov fai ni orqc. Haaix gorngv maaih camv mienh gorngv, yie sienx Tin-Hungh lorqc, sienx liuz Tin-Hungh mv baac oix hnangv loz-maengc, mv zeiz orqc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo benx siang-zeix daaih mienh, mbuo maaih siang-ziangh maengc nyei mienh. Mv gunv orqc, mbuo nyei maengc hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, Hipv^lu Sou dorh fih hnangv nyei hnangv Ndaawitv gorngv nor, yiem wuov loz-ngaengc waac, Singx Lingh gorngv orqc taux mbuo. Singx Lingh gorngv tong Ndaawitv, Singx Lingh gorngv taux, tong taux fiev Hipv^lu Sou mienh, bun cing mbuo buatc taux douc douc Ging-Sou naaic maaih lamh longc. Yie dorh naaiv deix waac gorngv camv nyei bun mbuo mangc, loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac naaic maaih lamh longc fih hnangv nyei. Mv gunv loz-ngaengc waac fai siang-ngaengc waac, douc douc Ging-Sou naaic Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, daaih dongh mbuo buatc taux donv taux mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv, loz-ngaengc waac zungv doqc mi'aqv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv loz-ngaengc waac zungv mv hiuv duqv taux, loz-ngaengc waac jienv nyei, mv hiuv duqv loz-ngaengc waac, mv hiuv duqv siang-ngaengc waac jienv nyei eix leiz. Fiev Hipv^lu Mienh hnangv nor, mengh nyei gorngv Singx Lingh bun cing gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Yesu laengz jienv gorngv dorh sienx Tin-Hungh mienh taux dorngx. Yesu gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx oix dorh mbuo caux yie yiem. Da'hnangv Tin-Hungh laengz jienv oix dorh I^saa^laa^en Mienh mingh taux orqc, yiem wuov I^yipv Deic-Bung dorh mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Maaih mienh camv gorngv mingh mv taux dorngx, yiem ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv zuqc mietc nzengc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv oix haaix dauh ih jaax hnoi orqc, mbuo yangh jienv diuh jauv mingh tin-dorngh diuh jauv naaiv orqc, ndaamv-jauv ndaamv-jung hnyouv ngaengc mingh mv taux dorngx. Baulo ninh gorngv ninh maaih camv dauh doic nyei, ninh hnyouv ngaengc hnangv nzangv mbienv nor. Ninh gorngv hnangv yiem nzangv yiem koiv nor mbienv. Mbuo buatc hnangv nor nyei, mv deix sic naaiv bun mienh nyei sienx fim mbienv camv. Mv deix sic cuotv daaih mbuo buatc wuonh baengc orqc, bun mbuo nyei sienx fim hei, sienx fim haaix nyungc gauh ngaengc deix. Camv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor orqc. Doix-doix baamh mienh aah, mbuo buatc maaih mienh hnyouv ngaengc nyei. I^saa^yaa Sou 48 zaang da'betv yiemc orqc, mbuo buatc taux gorngv taux gorngv mienv zuotc jienv mienh nyei m'normh bun ninh mbuo hnyouv ngaengc. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc taux Saa^taa^fen ninh gorngv orqc, domh sai mienh hnyouv ngaengc. Ninh gorngv yiem Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 50 ninh gorngv, meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah, meih mbuo m'normh hoz maiv muangx Tin-Hungh. Meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix fih hnangv nyei, haaix zanc yaac ngaengc jienv Singx Lingh. Mbuo buatc Singx Lingh gorngv heuc ninh mbuo mv duqv hnyouv ngaengc. Hnyouv ngaengc nyei mienh naaic ninh ngaengc Singx Lingh, mv zeiz ngaengc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo mv oix muangx mienh douc doz. Mbuo mv zeiz muangx dorh jiu-baang nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo mv muangx dorh jiu-baang nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo mv muangx dorh mienh douc nyei doz orqc. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh waac mengh nyei, mbuo buatc taux ninh gorngv taux mengh nyei orqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv zeiz gorngv mv muangx mienh njaaux nyei mienh orqc. Njaaux mienh naaic ninh mbuo douc hnangv wuom-ginv hnangv. Wuom-ginv, wuom-guaengv naaic, wuom-guaengv caux wuom-ginv naaic mv jienv orqc. Jienv naaic mbuo buatc wuom daaih. Liemh mbuo mv zipv naaic mv zeiz gorngv wuom-guaengv jienv mv baac wuom. Maaih mienh camv nyei hnyouv ngaengc, o, zuov njang hnoi. Zuov njang hnoi yie daaih sienx, zuov taux nyei domh mienh nzuonx seix yie daaih sienx, zuov taux mv norm hnoi yie daaih sienx orqc. Zuov mv taux hnoi mbuo buatc orqc, ninh mv maaih njang hnoi yiem ninh mbuo maengc. Ih hnoi nyei se njoux en nyei hnoi, weic zuqc diuh nzung se gorngv njoux en nyei hnoi orqc. Ih hnoi njoux en nyei hnoi daaih taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox E^se^ken, ninh gorngv, mv baac baamh mienh aah, meih oix zuqc muangx yie gorngv mbuox meih. Maiv dungx ngaengc hnangv wuov deix hnyouv ngaengc nyei zeiv-fun. Meih oix zuqc morngx nqoi, ninh gorngv oix zuqc morngx nqoi nzuih nyanc yie bun nyanc nyei ga'naaiv. E^se^ken Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Oix zuqc zipv Ziouv nyei waac ih hnoi. Oix zuqc muangx nzuih daaih nyanc ga'naaiv. Mbuo zuqc jienv gorngv loz-waac, mbuo buatc taux loz-ngaengc waac naaic bun mbuo taux ih jaax hnoi mbuo buatc caux donv caux camv gorx bun mbuo taux mv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv fiev jienv weic donv mbuo, weic bun mbuo gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 11 yiemc, Baulo ninh gorngv loz-ngaengc waac nyei sic cuotv daaih naaic donv taux mbuo ih zanc nyei sic. Hipv^lu Sou dorh loz-ngaengc waac nyei sic daaih donv taux mbuo gorngv mv dungx hnyouv ngaengc hnangv wuov deix mienh hnyouv ngaengc zuqc daic yiem deic-bung-huaang nor. Hnyouv ngaengc baamz zuiz dorngc Ziouv, hnyouv ngaengc nyei mienh oc, mbuo buatc taux nyungc zeiv naaic buangv nzengc Ging-Sou. Yie samv hingh aqv, Faalo Hungh hnyouv ngaengc, buatc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic ninh corc hnyouv ngaengc. Ninh gorngv, yie bungx ninh mbuo cuotv lorqc, yie bungx ninh mbuo cuotv lorqc. Aav dangh Tin-Hungh bun sic dingh mingh nor, ninh hnyouv ngaengc mi'aqv. Mbuo Faalo Hungh hnangv nor zoux cuotv I^yipv Sou da'7 zaang, da'9 zaang, da'10 zaang, 32 zaang. Faalo Hungh hnyouv ngaengc. Hnyouv ngaengc gorngv zuov taux ninh dorh da'gauv daic, zuov taux mienh daic nzengc, zuov taux ninh mbuo baengh daic nzengc koiv-siqv. Mbuo buatc taux Faalo Hungh naaic hnyouv hnangv nor, zuov taux zuqc mietc ninh mbuo se hnangv nor. I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc oc, hnyouv ngaengc 20 hnyangx yietc zungv daic nzengc yiem deic-bung-huaang. Ninh mbuo horpc zuqc mingh 40 hnoi nyei jauv hnangv oc, mingh 40 hnyangx nyei dorngx liuz nzuonx daic nzengc, gox baan mienh daic nzengc, m'doic mienh daic nzengc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Mbuo buatc taux cuotv mbuo mangc taux nor, Nzamc Leiz-Latc Sou da'9 zaang, da'10 zaang, E^se^ken Sou 12 zaang, Ne^he^maa Sou da'6 zaang, I^saa^laa^en Mienh hnangv nor. Mbuo buatc taux mv daan hnangv hoqc yiem loz-ngaengc waac, hoqc yiem taux siang-ngaengc waac nyei jauv njaaux taux mbuo ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi heuc mbuo mv dungx hnyouv ngaengc. Mbuo zuqc jamv hnyouv nyei. Naaiv naaic gorngv taux gorngv jamv hnyouv mv dungx zoux hnyouv ngaengc, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Heuc mbuo zuqc jamv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, hnyouv ngaengc nyei mienh aqv, oix zuqc jamv hnyouv. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc hnyouv ngaengc nyei jaax-zinh naaic gengh hiev haic. A'jang yie saauv nzengc bun mbuo mangc yiem loz-ngaengc waac, hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc daic, zuqc mietc. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yie doqc deix bun mbuo muangx. Cong-Mengh Sou 28 zaang 14 yiemc gorngv taux hnyouv ngaengc nyei jaax-zinh hnangv nor. Weic haaix nyungc hnyouv ngaengc mienh zuqc jamv hnyouv, zuqc goiv hnyouv? Ninh gorngv, mienh zanc-zanc taaih Ziouv ziouc duqv orn-lorqc, mv baac zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zungv zuqc zeqc naanc hoic. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc hoic. Cong-Mengh Sou 29 zaang da'1 ninh gorngv, haaix dauh zanc-zanc zuqc gorngv hemx corc hnyouv ngaengc, wuov dauh ziouc liemh zeih zuqc mietc, maiv maaih za'eix haih goiv duqv nzuonx. Zanc-zanc zuqc Tin-Hungh waac donv kuinx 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 jienv oc, mv baac corc zoux hnyouv ngaengc nyei, liemh zeih haih zuqc mietc. Mbuo buatc taux, yie naaiv mv daan hnangv, hnyouv ngaengc mv kangv muangx mienh njaaux, hnyouv ngaengc mv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Cong-Mengh Sou 14 zaang 14 yiemc gorngv, hnyouv ngaengc doz nyei mienh ziux ninh zoux nyei zungv zuqc winh bun ninh. Mienh longc mienh ziux ninh zoux nyei duqv longx. Mienh longc mienh ziux ninh zoux duqv longx. Hnyouv ngaengc doz se hnyouv tuix bouc oc. Naaiv ninh gorngv hnyouv tuix bouc, hnyouv, mbuo buatc taux hnyouv, mbuo mienh nyei waac gorngv hnyouv ngaengc, maaih leiz gorngv mienh gorngv ndongc haaix mv zuqc taux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix mv zuqc taux mbuo oc. Naaiv mbuo buatc taux hnyouv ngaengc doz. Naaiv mbuo buatc taux hnyouv tuix bouc, hnyouv mv sienx, dongh hnyouv, mbuo buatc taux sienx Yesu naaiv weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo doqc naaiv mv zeiz gorngv longc nzuih nyiemc hnangv. Mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh gan jienv gorngv deix waac, naaiv mbuo longc nzuih nyiemc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc taux 13 yiemc gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Tin-Hungh oc, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc hnyouv sienx oc. Naaiv mbuo buatc taux longc hnyouv sienx, sienx hnyouv mbuo maiv haih ngaengc taux Tin-Hungh nyei waac. Hnyouv ngaengc mv kangv muangx njaaux nyei leiz, mv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnyouv naaic mv zeiz gorngv mbuo norm hnyouv mbokc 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 naaiv. Hnyouv naaic dongh ndo jiex yiem mbuo baamh mienh. Hnyouv ngaengc doz mv daan gorngv tuix bouc. Ninh jaax-zinh hnangv mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ngaengc zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Faalo Hungh ngaengc, mbuo buatc taux maaih ziex dauh mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc. Gorngv yiem Siang-Ngaengc mbuo buatc Yesu sai-gorx i dauh zoux zuiz. Maaih dauh zoux liuz zuiz, hnyouv mau taux zuiz nyiemv. Mbuo buatc oc, hnangv Bide nor, ninh zoux liuz zuiz ninh nyiemv. Mv nyiemc Yesu liuz ninh nyiemv. Daaux nqaang nzuonx daaih hnyouv mau taux. Maaih dauh maaic liuz Yesu hnyouv ngaengc, mingh naeqc jaang daic. Mbuo buatc taux oc. Gorngv taux naaiv yie jaa dieh taux naaiv mv zeiz ih hnoi gorngv mv baac maaih deix mienh gorngv ganh daix ganh naaic duqv mingh tin-dorngh nyei fai oc. Ging-Sou ninh gorngv daix mienh nyei mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Se gorngv meih daix mienh, meih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh fai meih daix mienh liuz meih maaih qangx nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc meih zuiz, fioux meih benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Meih sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv mbuo nyei zoux haaix nyungc zuiz baac, Tin-Hungh haih guangc mbuo zuiz nyei oc. Mv baac se gorngv ganh daix ganh oc, weic zuqc meih daix liuz meih ganh meih mv haih nyiemc zuiz oc, benx daix mienh nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Yietc nyungc zuiz naaic daix mienh nyei mienh. So mbuo buatc cing nyei naaic, se gorngv mbuo haih zaah Ging-Sou mienh, mbuo haih mangc muonc nyei mienh naaic, mbuo hnangv nor oc. Mbuo se hiuv duqv gorngv mv dauh lov naaiv ninh ganh oc maaic liuz Yesu, naeqc jaang daic, ndortv njiec ndau daaih, jaang cuotv nzengc daaih oc. Mv duqv njoux nyei mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mv maaih qangx nyiemc zuiz, ninh ganh daix ninh ganh. Daix mienh oc, daix mienh mv baac daix ninh ganh wuov nyungc eix leiz oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. So naaic cuotv deix mbuo zorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo haih mangc duqv muonc nyei hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac naaic gorngv taux mbuo, heuc mbuo mv duqv ngaengc, mv duqv hnyouv ngaengc. Donv taux mbuo heuc mv duqv ngaengc, heuc mbuo zuqc jamv hnyouv. I^saa^yaa ninh gorngv oc, I^saa^yaa Sou da'1 zaang 23 gorngv, mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh caux zuiz-mienh oix zuqc lomh nzoih zuqc baaic nzengc. Mbuo buatc taux hnyouv ngaengc ninh gorngv taux guangc Ziouv wuov deix yaac zuqc mietc. E^se^ken Sou 12 zaang da'9 yiemc gorngv, baamh mienh aah, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah, se gorngv hnyouv ngaengc nyei zeiv-fun oix zuqc guaatv mingh. Ninh gorngv mbuo buatc taux hnyouv ngaengc oix zuqc jamv hnyouv. Naaic mbuo buatc taux oix zuqc guaatv mingh zoux nouh, mbuo buatc zuqc daic. Hnyouv ngaengc nyei mienh hnangv nor, mbuo mangc taux hnangv nor. Baulo ninh gorngv taux hnyouv ngaengc mv jamv hnyouv, ninh zuqc siemv zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'1 zaang 28 gorngv, laaix mienh hnyouv ngaengc, maiv oix hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, sueih ninh mbuo ganh, ei jienv, sueih ninh mbuo ganh, ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux la'hopv nyei sic. Lomaa Sou da'1 zaang 28 yiemc mbuo buatc lorqc, zoux mv luonx horngc nyei sic, zoux mv cing-nzengc nyei sic, maaih ziex nyungc orqv nyei sic, waaic nyei sic, Tin-Hungh sueih bieqc ninh mbuo zoux oc, weic zuqc ninh mbuo waaic. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo mv jamv. Mienh hnyouv ngaengc mv jamv hnyouv, Tin-Hungh sueih ninh mbuo ei jienv ninh mbuo hnyouv baamz zuiz, ei jienv zoux waaic sic. Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo zuiz oc. Mv baac mbuo buatc taux hnyouv ngaengc, Ging-Sou ninh gorngv mv kangv goiv hnyouv. Gorngv taux gorngv hnyouv ngaengc mv kangv goiv hnyouv, mbuo hnamv daaih mbuo maaih qangx ndongc haaix lauh? Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv maaih qangx ndongc haaix lauh, mv dungx hnyouv ngaengc. Oix zuqc jamv hnyouv, oix zuqc goiv hnyouv. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 14 mingh taux 16 ninh gorngv, mangc maah! Lungh caux lungh gauh hlang jiex nyei nyungc-nyungc. Ndau-beih, yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac Ziouv a'hneiv meih mbuo nyei ong-taaix. Ziouv maiv a'hneiv mbuo nyei ong-taaix oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc jamv hnyouv, maiv dungx aengx zoux jienv hnyouv ngaengc. Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, oix zuqc jamv hnyouv. Oix zuqc jamv hnyouv, mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Jamv hnyouv maaih leiz gorngv yiem yiemc Ging-Sou naaiv maaih leiz gorngv mbuo zuqc gaatv guangc yiem zuiz yiem hnyouv nyei. Haaix nyungc dongh wuov zuiz yiem ndo jiex meih nyei maengc, dongh mienh mv buatc Ziouv hiuv nyei, zuqc gaatv guangc mingh. Mv zeiz gorngv meih zoux cuotv nyei sic hnangv oc. Mv baac maaih ziex nyungc zuiz naaic, yiem hnyouv nyei zuiz dongh mienh mangc mv buatc, meih mv zoux cuotv nyei sic, hnangv hanc nyei jauv, hnangv mueic jieqv nyei jauv, ziex nyungc naaic, oix zuqc gaatv guangc nzengc mingh. Gaatv guangc hnyouv hanc nyei, mv daan oc, bun Tin-Hungh nyei, Yesu nyei nziaamv haih nzaaux oc, bun Tin-Hungh nyei waac haih nzaaux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih. Hnangv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang da'6 yiemc gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix jamv meih mbuo nyei hnyouv, oix jamv meih mbuo nyei hnyouv, oix goiv mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, mv zeiz mbuo ganh haih. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh mienh gorngv, O, yie goiv hnyouv nzengc naaic sienx kaux Tin-Hungh. Meih mv haih lorqc. Mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic zoux nyei. Mbuo ganh nyei banh zeic naaic hnangv mbuo buatc lorqc, mienh mbuo zoux haaix nyungc dorngc liuz ninh gorngv, Yie goiv hnyouv loh. Ninh mbuo goiv i ziex caamx hnangv, maaih mv deix sic ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux mi'aqv. Nzuonx mingh zoux loz nyei sic mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv nyungc zeiv oc, mv gunv gorngv meih maaih haaix nyungc sic dongh meih zanc-zanc oix zuqc buangh jienv oc, mv baac meih yietv buangh zuqc haaix nyungc sic, meih nzuonx mingh zoux deix loz-sic. Weic zuqc meih ganh mv haih jamv, meih ganh mv haih goiv, meih ganh mv maaih qaqv cuotv liuz Tin-Hungh tengx meih. Hnyouv ngaengc naaic benx ginv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Janx nyei waac gorngv hnyouv ngaengc benx ginv. Se gorngv mv jamv hnyouv sueih hnyouv ngaengc jienv mingh, Baulo gorngv, ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv nor. Mbuo mienh nyei waac naaic mv benx gorngv oc, mv baac yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'2 yiemc, hnangv buov hieqv natv oc, natv lauh deix nor mbiex mi'aqv. Naaiv yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor, mv baac yie dorh Janx nyei waac-fangx daaih gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv mingh, ngaengc jienv mingh, mv kangv bun Tin-Hungh nyei waac goiv mbuo nyei hnyouv, mv kangv bun Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv mau nor, zoux douc nor mbuo hnangv mbuo nyei buoz zuqc hieqv buov zuqc fai zuqc douz buov zuqc fai zuqc naanx oc. Mbuo nyei buoz naaic maaih naanx daaih nor, natv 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 lauh deix douz buov zoux deix naanx nor, ziex nzunc ziex nzunc nor, deix dorngx naaic naanx naaic ninh mbiex mi'aqv, mv ndaaih haaix mun mi'aqv. Meih muoqv zuqc deix dorngx nor, deix dorngx naaic mv daaih haaix mun, weic zuqc naaic paaix gorx fai ni, naaic buov gorx fai ni, deix jaan mv daaih haaix mun mi'aqv. Ninh gorngv taux naaic mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic zorqv mbuo ngaengc jienv mingh, ngaengc jienv mingh, ngaengc daaih, mbuo hnamv zaaic mbuo maaih deix mienh haih zoux duqv ndongc naaic. Mv baac mbuo buatc haaix zanc ninh mbuo mv hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc zoux douc ninh mbuo hnyouv ngaengc gorngv mv mun taux zuiz, buatc mv guen taux ninh mbuo orqc. Hnangv mbuo mangc taux mbuo nyei laangz orqc, maaih dauh mienh yiem mbuo naaiv saengv naaiv, mbuo nyei nquenc naaiv orqc, nongc bouv orqc, nongc ninh mbuo bouv orqc, za'naaic mborqv daic deix die mingh nor. Mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Naaiv yiem mbuo nyei nquenc naaiv orqc, mbuo hnamv zaaic orqc, yaac haaix dauh mienh nor fu'jueiv domh mienh dorh daaih haih hnangv nor orqc. Gorngv haih maaih hnangv nor zorqv bouv daaih hnangv nor orqc, ninh mbuo heuc sledgehammer, dongh wuov nyei ga'naaiv bouv hlo nyei i bung wuov orqc, mbuo buatc hlo nyei wuov. Naaiv yiem mv norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc orqc, mbuo hnamv zaaic nyei haih hnangv nor. Mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc naaic mv zeiz gorngv liemh zeih hnangv zoux orqc, naaic ziex laaic lauh. Hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc jienv zoux gorn naaic, ga'ganh domh mienh nor zungv hnangv nor haih zoux. Gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc naaiv Ti^mo^tai Sou Baulo gorngv ninh gorngv ninh mbuo laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv nor. Natv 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 gorngv za'naaic mbiex mi'aqv, ngaengc mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Corc mbuo ngaengc nzunc bun Ziouv, diuh nzunc mbuo hnyouv gauh ngaengc daaih hnangv nor, hnangv buoqc zaangc nor. Mbuo guangc, guangc nzunc mv nzunc nor, dieh nzunc gauh hungh hec daaih guangc, da'faam nzunc gauh hungh hec daaih guangc, da'feix nzunc gauh hungh hec daaih guangc mi'aqv. Mv nzunc mbuo dorh nyungc jaiv sin, dieh nzunc mbuo dorh nyungc jaiv sin. Mv nzunc yie nqorngv mun deix mv haih mingh, dieh nzunc yie sin mbai deix mv haih mingh, da'faam nzunc yie haiz kouv deix mv haih mingh, da'feix nzunc mbuo maaih nyungc jaiv sin. Zorqv mbuo oix maaih hnyouv nor, mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv maaih hnyouv nor, mv gunv ndongc haaix go, ndongc haaix aqc mbuo mingh nyei. Ndaaih hnangv yie gorngv nor, yie buatc taux mbuo jiu-baang maaih deix maaih hnyouv oix mingh jiex ndoqv, mingh jiex lomc wuov oc. Zueiz jienv jiex ndoqv ziangh hnoi mv zuqc mingh haaix ndau, mv zuqc dongz, zueiz jienv mangc ndoqv m'zing dingh dingc, ninh mbuo zungv mangc duqv nyei. Daaih naaiv oc, baaux buo diuh nzung, muangx mienh daux gaux, douc doz yietc dimv, mv baac zueiz jienv buatc kouv gorx. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor, mv zeiz yiem wuov bung. Zorqv mbuo hnyouv oix nor, mbuo zueiz jienv lomc, mbuo nyei qorng camv gorx ngaatc mbuo, mv baac mbuo zueiz jienv sekv-sekv nyei zuov jienv oc. Mv gunv haaix nyungc saeng-kuv mbuo zuov fai oc, mbuo zueiz jienv zuov duqv nyei. Yiem mbuo maengc naaic, weic zuqc mbuo maaih hnyouv, yietc zungv naaic gorngv taux hnyouv nyei jauv oc. Maaih hnyouv naaic, mbuo maaih norm hnyouv oix nyei naaic mbuo haih. Ninh gorngv, mv baac se gorngv mbuo mv oix zoux douc naaiv hnyouv, ninh douz buov fai gorngv mv douz, mbuo mienh nyei waac gorngv nongc hieqv naatv douc. Mbuo buatc zoux guenx mienh, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx mv buoqc zaangc. Mienh ziex laaic lauh mv buoqc zaangc, mv haih mv guen mv goux taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc mi'aqv. Mv baac se gorngv hnyouv mau mienh nor, ninh mbuo mv longx, mv haih daaih, haih daaih coc ninh mbuo mv daaih nzunc, ninh mbuo haiz gengh haiz haaix jangx ninh mbuo piatv haaix nyungc camv gorx nor. Yie sienx gorngv mbuo maaih deix mbuo seix mueiz hnangv nor lorqc. Mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei, maaih deix nor mbuo mv hiuv duqv yie gorngv taux haaix nyungc oc. Mv baac yiem naaiv mbuo maaih deix hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor buoqc zaangc, mbuo mv haih duqv daaih nor, mbuo haiz haaix jangx lorh lorz, haaix jangx maaih nyungc mv buangv, haaix jangx maaih nyungc mv gaux, haaix jangx maaih nyungc mbuo mv gaengh zoux. Mbuo haiz maaih nyungc nor hnangv nor nyei, mbuo mangc mv duqv taux ziangh hoc. Mbuo maaih nyungc hnyouv hanc, maaih nyungc hnyouv mau taux Tin-Hungh nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx bun hnangv buov hieqv naatv zuqc mbuo nyei hnyouv mbiex mingh, jaan daic mingh, mun yaac mv mun mi'aqv. Hnyouv ngaengc gorx, lauh gorx liuz, mbuo za'naaic mv haiz taux Ziouv nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Mv baac gorngv mbuo hnyouv mau nor oc, hnyouv mau taux zuqc yie naaic gaax mbuo oc, nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo nyei maengc. Nqa'haav laai jiex nzunc mbuo maengc, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz hnyouv mun taux zuiz, hnyouv mun taux dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei, mbuo buatc Tin-Hungh en mbuo longx yiem mbuo maengc, mbuo nyiemv taux naaiv. Mbuo haiz taux doz mbuo nyiemv, mbuo baaux taux nzung mbuo nyiemv oc, weic zuqc mbuo gengh haiz maaih orn-lorqc gorx taux mv diuh nzung, mv diuh doz, mbuo haih hnyouv hnangv nor mau jiex nyei fai? Fai gorngv, o, nyei hnyouv ngaengc gorx, mv maaih haaix nyungc loh nuqv taux loh. Mienh daic, yie zungv nyiemv. Mienh biomv haaix ndongc nux, yie zungv cangx heix. Hnangv Yesu gorngv nor, mbuo hnyouv hnangv nor ngaengc fai mbuo hnyouv mau nyei taux deix jauv oc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv oc, mun taux mbuo nyei zuiz. Hnyouv ngaengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv ngaengc daaih. Mbuo oix bun Ziouv heuc Ziouv bun mbuo hnyouv mau taux zuiz nyei jauv, hnyouv mau daaih zipv Ziouv nyei waac, hnyouv mau daaih zipv Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz. Mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo maaih ziex nyungc ih zanc naaiv, naaiv lungh ndiev naaiv oc. Ninh mbuo gorngv yiem mbuo nyei deic-bung naaiv, waaic gorngv benx longx, longx gorngv benx waaic, hnangv domh jien nyei ziangh hoc. Domh jien zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac, domh jien ziangh hoc ninh gorngv mienh gorngv waaic benx longx, gorngv longx benx waaic. I^saa^yaa gorngv haaix dauh gorngv longx benx waaic, waaic benx longx, wuov dauh zuqc zioux fai gorngv zuqc mbietc. Hnangv nor mbuo sienx Ziouv mienh mbuo mv haih gorngv waaic jauv benx longx, longx nyei jauv benx waaic. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv zuqc mau bun taux Ziouv, mau bun taux zuiz nyei jauv, nuqv taux mbuo nyei maengc nyei jauv. Yie oix heuc mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh oc, maaih deix ngaengc nyei. Yie ganh maaih nyungc baav ngaengc nyei oc. Heuc hnyouv ngaengc nyei mienh nzuonx daaih lorz Ziouv. Heuc mbuo jamv hnyouv oc yiem mbuo nyei maengc. Kuinx mbuo jamv hnyouv hnangv Zunh Doic Douh. Zunh Doic Douh Sou 30 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc. Mv dauh hungh naaiv jiez gorn naaic benx longx nyei hungh. Mv dauh hungh heuc He^se^kaa. Mbuo mienh nyei waac gorngv He^se^kaa oc, Janx mienh nyei waac heuc He^se^kaa^yaa oc. Ninh fiev fienx mingh mbuox ninh mbuo baeqc fingx mienh. Ninh zoux jienv hungh, ninh fiev fienx mbuox ninh baeqc fingx mienh, heuc ninh mbuo jamv hnyouv, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Heuc ninh mbuo mv duqv zoux hnyouv ngaengc bun taux Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv gorngv, fungx fienx mienh ziouc ziux hungh diex paaiv nyei waac dorh hungh diex caux hungh diex nyei jien nyei fienx mingh gormx I^saa^laa^en caux Yu^ndaa fingx gorngv, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aah! Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih, mv dauh hungh oc, longx nyei hungh nzuonx daaih mbuox ninh mbuo nzuonx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz Ziouv. Ninh gorngv, I^saa^laa^en mienh, zuangx mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, weic bun ninh nzuonx daaih lorz meih mbuo. Ninh gorngv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun Ziouv daaih lorz mbuo. Ninh gorngv weic haaix nyungc? Dongh biaux ndutv Atc^se^lie nyei hungh nyei buoz-ndiev zengc njiec nyei mienh, dongh mbuo mv muangx Tin-Hungh, zuqc mietc, zuqc daic, zuqc zorqv mingh zoux nouh zengc njiec nyei mienh, maiv dungx hnangv meih mbuo nyei ong-taaix caux gorx-youz maiv ziepc zuoqv zoux bun Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Ninh ziouc bun meih mbuo buangh zuqc gamh nziex haic nyei sic, hnangv meih mbuo buatc jienv nor. Ninh gorngv, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo ong-taaix ngaeqv, mbuo buatc taux mv deix sic, mbuo hiuv taux mv deix sic, mbuo fingx hnangv nor. Meih mbuo maiv dungx hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix nor. Oix zuqc zorqv ganh fungx bun Ziouv. Oix zuqc daaih taux ninh nyei, bun ninh yietc liuz cing-nzengc nyei singx dinc, daaih taux ninh cing-nzengc nyei singx dinc. Oix zuqc fu-sux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic bun ninh guangc nqoi meih mbuo, maaih qiex jiez meih mbuo. Ninh gorngv guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, mv qiex jiez meih mbuo. Se gorngv meih mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei gorx-youz caux naamh nyouz ziouc duqv caangv ninh mbuo wuov deix mienh korv-lienh ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zuqc zorqv mingh zoux nouh. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo yaac nzuonx daaih naaiv norm deic-bung weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix en korv-lienh meih mbuo. Se gorngv meih mbuo nzuonx daaih lorz ninh, ninh ziouc huin daaih mangc meih mbuo. Ninh gorngv ndaauv gorx, ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo jangx jienv ong-taaix ngaeqv mv muangx waac zuqc kouv. Zorqv mbuo doqc loz-ngaengc waac douc waac mienh, I^saa^yaa Sou, mbuo doqc taux Ye^le^mi Sou, mbuo doqc taux Naanc Zingh Nzung, mbuo buatc taux oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Loz-ngaengc waac se gorngv mbuo oix zuqc doqc, oix zuqc mangc, oix zuqc muangx oc. Mbuo hiuv duqv taux deix waac liuz donv taux mbuo. Ninh mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc, mv fingx mienh ndongc haaix ngaengc, ninh mbuo zuqc zoux nouh ndongc haaix kouv. Ninh mbuo zaangc zienh zoux waac hnangv yie gorngv nor, ih zanc I^saa^laa^en Mienh mv sienx Tin-Hungh oc, maaih camv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv zaangc zienh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh zuqc zorqv mingh zoux nouh ndongc haaix kouv. Naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh hnangv nor heuc mbuo nzuonx daaih, hnangv He^se^kaa^yaa heuc ninh mbuo baeqc fingx nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Yie dorh ninh nyei waac heuc mbuo sienx Yesu mienh ih jaax hnoi oc, heuc mbuo mv dungx hnangv mbuo nyei ong-taaix ngaeqv oc, mv dungx hnangv zinh ndaangc nyei mienh hnyouv ngaengc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, jamv mbuo nyei hnyouv, hnyouv mau taux mbuo zoux nyei, nzuonx daaih lorz ninh. Yiem Hipv^lu Sou Singx Lingh gorngv, Singx Lingh hnangv nor gorngv heuc mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, oix zuqc jamv hnyouv, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv dungx hnyouv ngaengc. Se gorngv haiz Ziouv nyei waac, zien nor yie mv hiuv duqv mbuo hnyouv mau fai hnyouv ngaengc lorqc, kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Hnyouv ngaengc fai hnyouv mau naaic dongh mbuo haiz liuz doz oc, mbuo hnangv nor dorh doz mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei hnangv oc, yie mv hiuv duqv. Zorqv mbuo haiz liuz doz, mbuo dorh doz daaih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc, hnyouv mau taux Ziouv nyei waac. Hnyouv ngaengc nor mbuo haiz oc, bieqc mv bung normh, cuotv mv bung normh, loz-hnoi mienh gorngv wuov mv zeiz hnangv nor lorqc, mv baac bieqc i bung normh daaih mv baac taux normh kuotv hnangv, liemh mbuo zuotv jienv normh kuotv mv njiec taux hnyouv. Maaih mienh camv nyei hnangv nor, ninh mbuo haiz taux normh nyei, mv baac mv bun Singx Lingh dorh njiec taux hnyouv daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo haiz Janx nyei waac gorngv piatv tin-dorngh yietc ndorqc nor, mbuo haiz jiex nyei hnangv. M'joux waac gorngv piatv tin-dorngh yietc ndorqc nor, maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yiem mbuo nqorngv nyei oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv mbuoqc taux liuz mbuo piatv tin-dorngh yietc ndorqc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yiem m'nqorngv famv, mv zeiz yiem Tin-Hungh yiem hnyouv. Kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo jamv hnyouv. Kungx Tin-Hungh hnangv haih yienc mbuo nyei hnyouv. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv E^se^ken Sou ninh gorngv hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo haih maaih siang-hnyouv. E^se^ken Sou hnangv naaiv gorngv, E^se^ken Sou 36 zaang 26 gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. A'jang Tin-Hungh gorngv taux mv fingx mienh wuov oc, I^saa^laa^en Mienh wuov, hnyouv ngaengc nyei mienh wuov. Tin-Hungh ninh gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo yaac bun siang-lingc, ninh gorngv siang-lingh wuonh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, yie oix zorqv cuotv mingh aengx bun mau nyei muangx nyei waac, muangx yie nyei waac. Ih hnoi meih mbuo hnyouv ngaengc nyei fai? Yie naaic gaax mbuo oc, fai mbuo hnyouv mau nyei? Ging-Sou ninh gorngv, Yie oix bun siang-hnyouv meih mbuo, yaac bun siang-lingh wuonh meih mbuo. Mbuo mienh waac gorngv siang-lingh wuonh nor, siang spirit. Hnangv nor, yiem siang-ngaengc waac, naaiv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh ninh laengz jienv oc, Yie bun mbuo siang-hnyouv, bun mbuo maaih siang-lingh wuonh, new spirit, siang-hnyouv nyei eix leiz hnangv nor. Yiem siang-ngaengc waac Yesu doz benx da'baamh mienh. Ninh nyei nziaamv oc liouc njiec daaih nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv naaic waaic orqv nyei oc. Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh mv haih yiem, cuotv liuz Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc, fiou nzengc mbuo benx cing-nzengc mienh daaih, Singx Lingh se haih yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo zipv Tin-Hungh oc, zipv Yesu nyei ziangh hoc naaic, ei Ging-Sou gorngv nor, dongh mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv ziangh hoc, mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc daaih. Liuz wuov zanc hnoi Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Yie naaic mingh wuov douc se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo dorngc Tin-Hungh nor oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh fiou mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Naaic mbuo buatc taux naaic mengh nyei hnangv nor nyei aqv. Hnyouv ngaengc se benx ginv oc. Hnyouv ngaengc naaic benx ginv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo ginv mv sienx Yesu. Sienx liuz Yesu nyei mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc, ginv mv muangx Yesu, ginv ei Yesu. Weic naaiv oc, heuc hnyouv ngaengc nyei mienh, heuc mbuo mau daaih, heuc mbuo jamv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh nyei waac gorngv jamv nor, zien jamv naaic daaux nqaang nzuonx daaih, pitv guangc, zorqv guangc. Hnyouv naaic maaih waaic nyei sic, heuc mbuo zuqc pitv guangc, gaatv guangc mingh. Yie hiuv duqv oc, mbuo mienh yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo hiuv duqv cancer naaic yietc nyungc jienv nyei baengc. Haaix dauh maaih taux ninh zungv gamh nziex gorx, mv maaih taux mbuo haaix dauh mun deix mbuo zungv laaic duqv dongh naaic. Yie maaih dauh janx-doic nor, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ninh duih jienv snow wuov hnoi wuov oc, doix jienv hnoi naaic, duih jienv snow wuov hnoi naaic, liuz yie zuqc mingh oc, liuz yie buangh zuqc ninh, ninh gorngv mbuox yie, Tov meih daux gaux deix weic nyei m'sieqv dorn. Ninh ziangh ga'naaiv yiem ninh nyei ga'sie daaih dorngx oc, yiem ninh camv zuih ga'sie daaih dorngx, mv baac hlo nyei yiem naaiv. Liuz mv baac ninh cau fiem taux nyei, tov daux gaux deix. Naaic wuov zanc hnoi ninh mbuo mingh ndiev UC Davis zoux ziex nyungc nyei zaah, zaah mingh zaah daaih, zaah nor gorngv, ov, benx ziangh benx cancer, mv baac hlo haic, ziangh jienv wuov jaan mv haih. Ninh oix zuqc baqv ndie njiec daaih liuz bun ninh faix mingh, ninh se gaatv guangc orqc. Nor wuov zanc hnoi nor mbuo buatc taux ninh hiuv duqv taux naaic liuz, mv gunv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei mienh orqc, ninh citv nyiemv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz hungh hec bun taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz wuov zanc hnoi gorngv taux gorngv, mv baac ninh oix gaatv gorn ninh norm ga'naaiv guangc. Weic zuqc gaatv guangc liuz nor, se gorngv ziangh jienv ninh mv mingh deix norm dorngx nor, ziangh dingc norm dorngx gaatv guangc nor haih longx nyei, mv baac zuqc zaah mangc jienv mingh wuov douc. Mv baac mv gaatv guangc nor, norm ga'naaiv naaic ziangh jienv nyungc baengc haih mingh ciem norm dorngx nyei, haih gan nziaamv-fei mingh, haih gan orv mingh. Mbuo buatc taux haih gan sin, haih gan orv mingh, haih gan nziaamv mingh. Zorqv yie gan nziaamv mingh gormx nor, daaih mv haih zorc mingh oc. Mbuo buatc taux nyungc baengc hnangv nor. Wuov zanc hnoi nor ninh mbuo oix gaatv gorn norm ga'naaiv guangc. Liuz wuov zanc hnoi nor janx gorngv heuc ninh mbuo zuqc mingh baqv ndie, ninh gorngv zuqc mingh baqv ndie, ninh mbuo gengh hei mingh baqv ndie, weic zuqc baqv ndie faix daaih haih gaatv, za'naaiv gaatv zuqc jaan, yiem dorngx naaic camv zuih jaan naaic, domh jaan nyei hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc baengc yiem mbuo nyei sin oc, mbuo oix gaatv guangc gorx. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic oc, mbuo oix zuqc jamv. Haaix nyungc zuiz yiem mbuo nyei hnyouv deix mbuo gengh zuqc gaatv guangc. Mv gaatv guangc nor, jiez gorn yiem hnyouv oc, dih hnoi ninh jangv jienv mingh. Baengc, yie gorngv dongh nyungc baengc naaiv oc, orv jiex orv. Nyungc baengc naaiv oc, yiem bieqc nziaamv mingh, gan jienv nziaamv mingh, gormx sin zuqc daic. Mbuo nyei hnyouv yaac hnangv nor, hnyouv ngaengc naaiv jiez gorn fatv nyei yiem naaiv dorngx. Zorqv ngaengc mv dien mbuo gaatv guangc mi'aqv. Haaix nyungc ngaengc mv dien mbuo gaatv guangc, haaix nyungc yuoqc mv dien mbuo gaatv guangc mi'aqv nor, longx nyei bun mbuo mingh douc. Zorqv mbuo mv zoux douc nor, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc. Se gorngv jiez gorn oc, buoqc zaangc Ziouv zungv mv jienv bun mbuo nyei maengc. Zoux douc nor zuiz yaac mv jienv ndongc haaix mi'aqv. Mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh ndongc haaix mi'aqv. Zoux douc nor mbuo leih go Ziouv, mbuo nyei hnyouv ngaengc taux. Naaiv yie kuinx taux mbuo, zorngv mbuo zoux hmuangv doic mienh, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, lengc jeiv yiem mv deix ziangh hoc. Zorngv mbuo buatc taux ninh mbuo namx hnyouv ziouc mbuo gengh zuqc mangc jienv ninh mbuo nyei, goux jienv hmuangv doic oc, bun ninh mbuo mv duqv namx hnyouv, mv duqv leih go Ziouv. Weic zuqc mbuo ndaam-dorng taux nyei zoux nqox mienh, mbuo zuqc mangc jienv mbuo nyei auv oc. Buatc ninh mbuo namx hnyouv, mbuo zuqc kuinx ninh mbuo oc. Mbuo zoux nqox, zoux auv nyei mienh mbuo buatc oc, mbuo nyei nqox oc, namx hnyouv mbuo zuqc kuinx. Zoux domh mienh mienh mbuo zuqc kuinx mbuo fu'jueiv. Zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc kuinx mbuo domh mienh. Norm coc naaiv mbuo qiemx zuqc hnangv nor, mbuo buatc hnyouv ngaengc deix, hnyouv ngaengc deix naaic, jiez gorn ngaengc lauh jienv mingh nor, zoux douc ngaengc lauh mi'aqv. Ngaengc jiex jaax mi'aqv nor, mbuo buatc taux hnangv mv nyungc cancer baengc nor, buangv sin, buangv nziaamv, mv haih zorc. Cingx daaih Baulo gorngv oc, zoux douc oc, hnangv hieqv nor, zuqc mbuo nyei hnyouv nor, natv gorx mbuo nyei hnyouv ngaengc daaih mv mun mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac zuqc taux mbuo nyei hnyouv naaic mv haih taux zuqc aqv. Tin-Hungh waac mv nuqv taux mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mienh gorngv Tin-Hungh waac naaic mv guen taux mbuo mi'aqv. Sienx liuz Tin-Hungh mienh oc, zorqv mbuo mv zunv hnyouv, mv ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv oc, mv mbuoqc Ziouv, mv muangx Ziouv nyei waac, zaih dangh Ziouv daaih mbuo nyei hnyouv hnangv ngaengc. Oix zuqc hnamv Ziouv gauh camv deix mbuo hnamv zuiz. Oix zuqc, mbuo cuotv mbuo haiz mbuo nyei hnyouv jiez gorn ngaengc oc. Yie ganh naaic duqv ziex nzunc lorqc. Mbuo haiz jiez gorn haiz mbuo nyei hnyouv ganh nyungc, haaix nyungc haiz mbuo haiz Tin-Hungh nyei jauv nduov wuov longx mv baac mbuo haiz mv nangc maaih mueix, haiz diuh nyungc gauh maaih mueix. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie gorngv taux jaa-sic maah, yie loc gorngv taux longc jiu tong jaa-sic oc. Ziex hnyangx jiex daaih yie mv longc jiu tong jaa-sic. Yie hiuv duqv jiu tong jaa-sic naaiv nimc mbuo nyei ziangh hoc. Jiu tong jaa-sic naaiv mv daan gorngv nimc mbuo ziangh hoc, zorv mbuo nyei maengc, guangc mbuo nyei ziangh hoc, zoux ziex nyungc, bun mienh maaih mienh camv gorngv longc jiu tong jaa-sic zoux waaic hmuangv doic, baaic hmuangv doic, baaic jaa-dingh, baaic jaa-dorngx. Maaih mienh longc jiu tong jaa-sic oc, bun mienh zuqc nduov ziex nyungc camv gorngv oc. Mienh zien fai jaav mbuo mv hiuv duqv, yie mv oix longc lauh nyei. Mv baac jiex daaih naaiv deix buo hnyangx naaiv yie jiez gorn longc jiu tong jaa-sic oc. Mienh gorngv, O, mv maaih jaa-sic naaic, mv haih jiu tong naaic, jiez gorn longc daaih. Jiez gorn longc, longc duqv horpc lorqc. Mouz deic se gorngv bun kuv fienx gormx lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac zoux douc zoux jienv mingh, zoux jienv mingh oc, mienh caux mbuo gorngv waac, mbuo caux mienh gorngv waac, maaih naaiv maaih naaiv oc, dau fienx dau naaiv dau naaiv, mangc mingh mangc daaih, aa yo, yie zungv muoqv naaic gauh lauh deix doqc Ging-Sou niaa naaic. Ih hnoi yie zungv doqc Ging-Sou mv ndongc naaiv lauh oc. Yie zueiz jienv naaic laaic duqv lauh, muoqv zungv yietc dimv nyei niaa. Yie zueiz jienv doqc Ging-Sou yietc dimv maaih nyei fai oc? Liuz jiez gorn yie hnamv taux, o, hnyouv jiez gorn hnangv nor yuoqc taux nyei hnyouv. Liuz mbuo buatc zoux gorngv mbuo zuqc mbuo nyei hnyouv yuoqc mingh ganh bung mi'aqv oc. Liuz mbuo hnyouv ngaengc taux Ziouv nyei jauv, o, mv doqc Ziouv, ih hnoi mv doqc ndongc naaiv lauh mv benx hnyouv lorqc, mbuo doqc deix mv doqc ndongc naaiv lauh mv benx hnyouv. Ih hnoi mbuo mv muangx doz ndongc haaix lauh duqv nyei lorqc daaih. Mbuo zoux naaiv daaih zoux Tin-Hungh gong wuov, mbuo jiez gorn hnangv jaiv deix naaic oc. Mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv yiem naaiv naaic daaih zeiz lorqc, mbuo dau Ging-Sou naaic daaih zeiz lorqc. Jiez gorn yie hnangv nor mangc mangc, liemh zeih bun yie nyie daaih gorngv, o, mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo nyei maengc naaiv gengh ziangh hoc yie njaaux daaih dorngx mv duqv guangc maengc, mv duqv guangc ziangh hoc nor. Yie mangc taux nyei ziangh hoc, mangc taux nyei maengc gorngv, o, mv zeiz jauv. Naaic yie zungv nyei hnyouv ngaengc taux mv deix jauv, mv mau taux Tin-Hungh jauv. Ih hnoi oc, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix ndau mienh, yiem naaiv fai oc, yiem dinh norm dorngx haiz taux doz nyei mienh, se gorngv mbuo haiz kuv fienx oc, haiz taux Ziouv nyei waac, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh cau fiem taux mbuo, haiz taux Singx Lingh gorngv nyei waac oc, tong taux ninh nyei bou douc nyei waac, mbuo mv dungx hnyouv ngaengc. Zoux hnyouv ngaengc daaih naaiv, yie haiz ninh gorngv ziex nzunc naaiv, heuc mv duqv hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc. Muangx ziex nzunc aqv, nzuonx mingh daaih doz wuov dauh mienh mv yienc yietc nyungc, mv haih taux yietc nyungc, mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Ih hnoi corc mbuo corc mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor oc, zorngv mbuo baamz jienv zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo maaih muoz-doic dongh mbuo mv gaengh mbuox Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maaih njang hnoi nyei sic. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maaih njang hnoi. Ih hnoi mbuo buatc mbuo nyei hmuangv doic leih go Ziouv, mbuo ih hnoi lorz qangx mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi. Lunx nyei mienh oc, haih nzuonx seix nyei. Yie zungv mv hiuv duqv a'hnoi oc. A'hnoi yie gorngv hiuv duqv daaih. Maaih dauh janx caux yie mbuo doqc sou yiem ndiev, dongh norm hnyangx-jeiv nyei mienh. Doqc sou yiem ndiev wuov zanc ninh nyienz gilaa gengx nyei dauh mienh. Ninh yiem dieh norm deic-bung sienx Yesu longx nyei oc, daaih taux naaiv deic-bung daaih nyienz mbaan, yie mbuo mingh doqc sou naaic, haaix zanc buatc ninh nyienz yiem haaix dorngx. Yie zungv mv hiuv duqv ninh nzuonx seix. A'hnoi yie mangc news, ninh gorngv jiex daaih hnyangx ninh daic mi'aqv nor. Daaih dongh nyei hnyangx-jeiv mienh aac. Liuz yie mv hiuv duqv gorngv ninh corc suiv daaih yiem naaiv Sacramento. Mv baac weic zuqc ninh nyienz mbaan nyei mienh oc, zinh ndaangc ninh nyienz mbaan maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh daic haaix dauh hiuv duqv nyei, mv baac yie mv doqc taux naaic, yie mv hiuv duqv gorngv a'hnoi ninh nzuonx seix mi'aqv. Nyei hnyangx-jeiv mienh, yie doqc ziex nzunc ziex nzunc nyei. Weic zuqc mv haih sienx gorngv nyei hnyangx-jeiv mienh aqv, ninh mbuo jiez gorn nzuonx seix aqv. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo maaih nyei mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Mbuo buatc hnyouv ngaengc nyei jaax-zinh gengh hniev gorngv yiem naaiv Ging-Sou, zuqc mietc, zuqc hoic, zuqc daic. Mbuo buatc hnyouv ngaengc jaa-sin naaic hniev. Zaih daaih nziouv zanc oc, mbuo buatc taux weic naaiv yie mv hiuv duqv haaix nor kuinx oc. Yie buatc ih jaax hnoi mienh hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv camv nyei oc. Nor nzunc baav yie ganh bueix jienv yie hnamv taux haaix nyungc yie haih gorngv oc, cuotv liuz dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv heuc mbuo duqv hnyouv ngaengc. Heuc mbuo duqv hnyouv ngaengc, oix zuqc jamv hnyouv, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz mbuo ganh nyei jiu-baang lorqc. Yiem mbuo deic-bung mienh hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh. Yiem naaiv lungh ndiev mienh hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo mv mau taux Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac naaic mv nuqv taux ninh mbuo nyei maengc aqv. Ninh mbuo mv hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, mv hnyouv mun, mv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, mv buatc taux Tin-Hungh qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mv hnangv nor kuinx mbuo, mv baac yie dorh deix Tin-Hungh waac daaih. Hnangv Singx Lingh gorngv mbuox Hipv^lu Mienh oc, yiem Hipv^lu Sou, ih hnoi se gorngv mbuo haiz doz, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, heuc mbuo duqv hnyouv ngaengc, goiv hnyouv nzuonx daaih. Yie oix mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv gaax zaah gaax mbuo nyei maengc oc, nyei hnyouv ngaengc nyei fai? Yie haiz doz duqv 20 hnyangx aqv. Nyei hnyouv zipv nyei fai? Yie zipv nyei fai? Yie muangx nyei fai? Yie ei nyei fai? Fai yie daaih naaiv zoux leiz, yie mv daaih naaiv muangx Ziouv nyei waac? Haiz mienh douc ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic mienh gorngv douc hnangv, mv zeiz Tin-Hungh waac fai? Fai yie gengh zipv Tin-Hungh waac, mbuoqc Tin-Hungh waac? Yie hnangv mbuox Berean jiu-baang nor, yie mingh taux muangx, mangc gaax ninh douc ei nyei fai? Ninh douc ei nor, yie gengh zuqc ei jienv zoux. Yie nzuonx mingh zaah Ging-Sou. Corc ninh mv zeiz douc daaih mv ei nor, yie mv ei oc. Mv baac douc daaih ei nor, yie zuqc ei jienv zoux hnangv Berean jiu-baang nor. Yie dongh nyungc hnyouv fai? Fai gorngv yie muangx, yie daaih mv zaah, yie daaih mv muangx, yie daaih mv ei oc. Fai gorngv mingh zoux leiz, mv oix mbuo hnangv nor oc. Zueiz jienv hnyangx jiex hnyangx, mv baac mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv mingh, ngaengc jienv mingh, ngaengc jienv mingh, mv oix hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv ngaengc nor, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, hnyouv mv ngaengc taux zuiz nyei jauv nor, ganh nyungc nyei. Hnyouv mun taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnyouv, Janx nyei waac gorngv sensitive. Hnyouv sensitive taux Tin-Hungh zoux nyei gong, Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mangc taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc naaic yienc nzengc. Mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Oix zuqc jamv hnyouv, oix zuqc gaatv guangc zuiz dongh nyau mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, oix zuqc yienc mbuo nyei hnyouv, oix zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, oix zuqc bun Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo longc haaix nyungc haaix joux waac gorngv baac yietc zungv gorngv nyei eix leiz se hnangv nor. Tov Tin-Hungh bun mbuo hnyouv mau nzuonx daaih, jamv hnyouv oc. Mv dungx baamz jienv zuiz mingh, mv dungx leih go Ziouv nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh hnyouv ngaengc nyei mienh. Yie mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh, Zaangc Diex, hnyouv ngaengc nyei fingx. Yie mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei, hnyouv ngaengc nyei fingx mienh. Yie mbuo buatc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yie mbuo yiem lomc zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ziouv ken yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, zaangc zien wuov dauh Ziouv, zaangc zeix lungh zeix ndau daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo gengh hnyouv ngaengc, mv muangx Ziouv nyei waac, leih go Ziouv, baamz zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo hnyouv mau, goiv hnyouv nzuonx daaih, jamv yie mbuo nyei hnyouv, gaatv guangc dongh haaix nyungc pitv guangc haaix nyungc dongh wuov guoqv zuqc yie mbuo nyei sin. Yie mbuo baamh mienh yie hiuv duqv nyei, ziangh haaix nyungc baengc yiem sin, wuov buoqv horngh oix zuqc gaatv guangc nzengc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv yie mbuo weic haaix nyungc sin haih nduov yie mbuo baamz zuiz, Ziouv zuqc gaatv guangc. Bun cing gorngv gengh jienv haic Ziouv meih cing-nzengc. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv haaix nor tov, haaix nor kuinx, haaix nor yuoqc, haaix nor nunz Ziouv nyei mienh. Mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo nzuonx mingh, Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo ganh zaah ganh ninh mbuo hnyouv hnangv nor. Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih zunv dingc hnyouv hnamv Ziouv, bun Ziouv ganh nduqc dauh hnangv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv haiz douz hnyangx jiex hnyangx, hnoi jiex hnoi, buoqc zaangc jiex buoqc zaangc. Mv baac bun ih hnoi bun Ziouv nyei waac haih nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo gengh hnyouv haih mau daaih, kungx Singx Lingh ganh haih bun yie mbuo hnangv, haih fioux yie mbuo nyei orqv nyei hnyouv, ngaengc nyei hnyouv, bun la'hopv nyei hnyouv haih cing-nzengc daaih weic zuqc Yesu nyei nziaamv, bun hnyouv ngaengc nyei hnyouv haih mau daaih weic zuqc Yesu nyei nziaamv. Laengz zingh Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex. Yie mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv maaih haaix nyungc zoux bun haaix dauh maaih haaix nyungc hnyouv ngaengc, mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh se benx ninh mbuo ganh ginv, ninh mbuo ginv nyei sic, Zaangc Diex. Mv maaih haaix dauh mienh zoux ninh mbuo hnyouv ngaengc. Mv maaih haaix dauh mienh zoux bun ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ninh mbuo ganh zuqc ginv. Hnangv Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo ginv hnyouv ngaengc doix-dekc Ziouv nyei waac. Hnangv dauh dauh dorn cuotv seix daaih naaiv baamh gen ginv hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv Ziouv nyei baeqc fingx mienh ginv hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv gong-zoh maaih dauh ginv hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv ih jaax hnoi yie mbuo ginv hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac, benx ginv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih ginv mbuoqc Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.